Action. Fatima. Ja? Ik ga nog een winkel toe, wil je iets gehad het? Canala rice. Oké. Canala rice. Stick. Maar is dat niet canala rice nie? Excuse dame. Hi, hallo meneer. Man, ik zoek canala rice. En die is geen teken van dit op jullie rakke nie. Kom ek kyk gou vir meneer. Meneer, ek dink ons is uit voorraad uit. Maar ek luister gou by DJ, want dit sê my Eileen. Gaan DJ? Ja. Kom gou hier man. Ik wil nou ik stop pizza. Maak net gou asseblief. Fami apple Joe. Reg meneer. Meneer soek 'n pakkie canala rice. Maar ek sien dit nie. Meneer, jy gebruik seker nie spekko nie. Wanneer ik zoek canala rice alsjeblieft. Meneer, is vir jou testing. Ik is eigenlijk gestuurd om canala rice te koop, so ik zoek die testing. Weet jy meneer, ek dink dit verkeerd verstaan man. Canala beteken mos eintlik in ons taal asseblief. Oké. Dis die reg meneer. So, canala beteken eintlik asseblief. Ja, nou verstaan ik. Oké.